mme mamello ga o amohela ho renya ditaba ho mo Afrika. Ke leboha mme, ke leboha le monyetla o tlang le tlhompha ona. Ha re hle re kene tabeng ka kotloloho, setsha se sa hao hantle o re ke sa hao jwang? Ka nnete ka bomadimabe ga gona mohlankileng ka re setsha ke saka. E sale ke ntse ke re ke setsha sa mogolwane wa ka Menthwana eo re leng dingwetsi mmogo. So ka nnete motho ya reng ke itse ke saka ga a bue tsona, empa ka nnete ke sia hakalo. I cannot claim side e seng ya ka, nke ke ka batla side e seng ya ka ke Ausi Nthwana. Le ntate Nkgabotse ba jwalo. Ditsekisano tsa sona hore be di qetelletse di ile kgotla, di ile jwang? Ha re qale mona moo ke reng Ausi Nthwana o ile a fuwa setsha hona moo mo a se fuweng teng, a ba fuwa lefi ya sona ka mora hore a apply-ele ntho mona eo thweng ke tumello ya ministerial consent hoba setsha se le seholo. Ka mora lemo tse 5 a tshwere lefi, ya ba ntate Nkgabohla ka ya hae lefi ya karolwana fela ya setsha seo, mme o ile a hlokomediswa ke Ausi Nthwana. Ya ba hang ke kgato tsa hore ba shebisane a bone na ke LA e phoso, jwale ho lokiswe a tswe saeteng ya Menthwana. O fihlela ntate Nkgabo a tsamaya a ilo qosa hore Menthwana hore setsha sa hae ke sa hae. Ha ke fane ka mohlala fela, ha ba le lekgotleng la sephiri ke beria Masterata Bali o ile a eletsa ntate Nkgabo ha qeta ho dianyewe hore ntate Nkgabo o setsheng sa Menthwana ka phoso. E ka ho ka buisana le yena hore na a ka o dumella ho sona, jwale le bone na le tshedisana jwang. Ke ka selemo se feng o no go hopotsa le dilemo re nne re shebe? Wa bona ke hoba ke ntho e ke nkere ha ke ile ka fuwa nako ke tlo re ka nako ena ha ke a tshwara dipampiri hona jwale. Tswela pele. A go re ke tlo go nkgopotsa na le ka selemo se feng ha le qalanda diba le motho ena a dutseng pela ka moyena rona le yena ha tlo hopola. Ha tswela pele mme re utlwe he. O re ka nna ba ke around 2014 jale ke re ha ke jetse hore ke tlo go ditaba ke tla le dipampiri kaofela ke tsebe ho ya go tsona. Ke bo 2014 ha ona taba he fela ke dilemo tse 7 a ntse ba tsamaya nyeweng. Menthwana ha a hlotse ntate Nkgabo a nke a phili a ba tlo fihla Maseru, a ba lo fihla Court of Appeal mona mo lemong se fetileng ka May. Court of Appeal ile nya hlolela Ausi Nthwana ka May lemong se fetileng. Ile ya reng ka hlulo eo? Ka hlulo itse ka bokgutshwanyane ntate Nkgabo o dutse ka hara setsha sa Menthwana. Ka hona re laela hore lefi eo e tshwereng e leng karolo ya setsha sa Menthwana o e kgutlisetse LAA hobane ke saete ya Menthwana. Empa re ka eletsa hape hore o ka buisana le Menthwana hore na a ka hla o tlohella wa dula portioneng eo sontso o dutse ho yona na, mme ha le sa fihlele tumellano ka hara matsatsi a 30 o tswile setsheng sa Menthwana o fane ka lefi ke ka di 12 tsa May lemong se fetileng ha go tla la maiphiletso le tshojwalo tsatsing lena re di 20 tsa September go hona ho phethahatswang qeto eo ya lemo se fetileng. Ya ba ntate Nkgabo o reng qetong eo? Ntate Nkgabo ha ka ba bua ka qeto ya re ka nako eo di agente tsa Menthwana neng di rena ntate o kgetha ho nka kgato efeng. O la hlalosa eka o se a qabane le diagente tsa hae ha ba sa isana ka hona o se a tla bua le ofisi ya mophethahatsi ya Sheriff Straight a bolele hore o tla patala tjhelete eno ya Menthwana
ke mona o fana pele ka koloi ya hae tshwara mono tšhelete e ne le bokae yaneng a tshepisa gore a ka e lefa o ne a tshepisa go tla lefa tšhelete yane e mane judgmenteng e le 300,000 a dikete 300,000 ya ntate o ile a qetella a e lefile ntate o e lefile ntate ka ga e lefile ga di wa ntlo ya gae kgaitsedi yaka ga e lefa gona mono mo ge sa tsane re le tšheleteng eno go utlwagala e ka gola bo tšhelete eno ile ya ganwa eno e dikete di 300 go so batlo e nngwe e ka godima eno yona o ka reng ka yona ko ba ga nka ka tseba gona go thwe ganne ke mang ne ke tla re yena motho eno a ikarabelele nna ga ke dutse ka gente lebakeng ga ke a bona 300,000 nna ga ke dutse le ntateng gago le mogatsa gae and the relatives a ga ntate lebakeng ge e na le batho bana ba ba phethise ntate lebakeng o le a gopotsa ntateng gago gore ka la 6 ga ke re ga gore go emiswe go diwa o le wa itlama gore ditshenyegelo tsa go patala makosa e se taba tsa gago gobane tsa mmentshwana e ne le tsa la 6 wa gopola a re ee gatho jale o sontse o kenelela tabeng eo o patale ditshenyegelo tseo o patale le gore go le ga ba le go lata TLB kgetlo la boraro and dintho tseo ka la 6 ya na ntsa itlama ka tsona ka ba ka re na e se ngatlhe le pampiri ya dingole bontate ba mapolesa ba re mmele tla dingola ka manta ofising mane ntate ke motho e re o tla ditshepagalla ka lebaka lena ga e ba ditshenyegelo tse ka godimo 300,000 di ne di etsa 40,000 ga ke tsebe ke tseba fela gore invoice ya makosa e ne e le 19,000 ke tseba fela gore cost tshenyegelo tšhelete ya TLB e ne le 6,300 jale ga e ba 6,300 ya TLB ga re e kopanya le 19,000 e etsa 40,000 ke sita go kopanya go fitlhela boemo bono ha re utlwe mona he gore na ho qabana ho wa ntateng Kgabu le diagente ho amana jwang le ditaba tse ho re ka be sa fihla qeto le bang yeo le se le a sa dumetse ho rutla qetella e lefile ga ke sebe go qabana ga ntateng Kgabu le diagente ntle le go yena a go tlaleileng le gore o qabane le bona ha sa sebetsa le bona o sa itshireletsa ditaba tsa hae jale ga ke na go tseba gore na taba eno e amme gona le gona le gona jwang empa ntateng Kgabu a ka hlalosa ke mpa ke pheta seo yena a re jwetsitseng sona gore ga a sa sebetsa le diagente tsane tsa hae gobane ga di a mo sebeletsa hantle e tse ga re ne re le ga compho le otho re a kopama a ntse a hlalositse jalo gore diagente tsa hae di le tsa mophota ga a sa sebetsa ka tsona o sa itshireletsa ditaba ka boyena empa ke yena a ka hlalosang taba tseo tsa hae maipiletso a ile a nkwa he jwale kahlolo e wele ana itseng e itseng kahlolo ile kahlolo e feng ausi re ne re tla gotlela ka mane ka maipiletsong ke hlalositse kare qeto ya lekgotla la maipiletso itse ntateng Kgabu o dutse setsheng sa mmentshwana ka thoko go molao a pane ka lifi ya teng empa ga rata a kope mmentshwana gore na o ka ntloella ka hlaka dula mo ka go patala ya ba court of appeal lekgotla la maipiletso le re ga e ba le dumellana gore o tswele pele o dule teng ke ne ke qeta go e hlalosa taba eno taba ena le tšhelete ka gara 30 days ga matsatsi a 30 a fetile ntlo yona ilo diwa mme go ne go bua ka 30 days ga re tloa di-12 tsa May 2023 e seng 2024 ha re phethela jwale maikutlo a hao ke a feng mataba tse tsohle di feng ba o go be maikutlo a hao fela a ke na
ikutlwe ditabeng tsa makgotla lekgotla le entse qeto e phethahaditswe ho motho o ka o buang e le boipiletso mme ka lona diyalemoya kore setjhaba sa motse wa Seapoint ha se sa tsebe ditaba tsa ka se se ke sa di kena tsa go akana se batle go tseba gore na go etsahalang ke hobane gono ha o tlo fetola diqeto tsa makgotla nna ke bone eka batho ka nako nngwe re tshwarwa ke lehabea re benne go omane go soka go hlokahala empa ke thabela ntho e le nngwe le yona maikutlo ka go qetela gore ha e le mona qeto e entswe setsha sa o senthwana se kgutletse o sona re leboa ntate modimo ka tsela e kgethehileng ke modimo wa toka a gore re ke re phethele fela ka gore momamedi a ka thabela o tseba gore na mme Nthwana ena o kae ditabeng tse kaofela Nthwana ha ditaba e le tsa hae e le yena a ileng kgotla ka diagente tsa hae ntate ha momamedi a re na Nthwana o kae o tla ba re ke re nna gobane ke re ditaba tsena tsa Nthwana a ke re ditaba tse di bua ke diagente ke re diagente tsa hae ke bontate le bakeng jwale ke re ke tsona tse tla buelella ditaba tsena empa tsena tse ding o itse go le bakeng ba mphe lengolo le reng mo ena a sa fihleng ke file jwale ha ke tsebe na momamedi a ka re na Nthwana o hokae go thwe ke reng ditabeng tsa Nthwana tsa di isitseng kgotla Mamelo re lebile nako ya haholo ya buisana le rona kwano ho Africa FM o fana ka lehlakore la hao ke a leboga mme tate modimo a be le lona amen tata re se ntse re na le morena Makgomo Makwanyane mme re hle re simolle potso ya rona morena wa rona re se bile re ntse go amoela go renya ditaba ka jeno ke a leboga hleng morena wa ka go so etsa tse bonweng ka jeno motseng wa hao mono wa Kwalabata empa ha re kena ka kotlulo ka hare o ofisi ya borena ge ke re utlwe gona e ka ba ha boemo se le bona bo se bo etsaetse e le gore botle bo seke ba hlola bo ipheta metseng le metsaneng ya rona ka o fapakana e ka ba o reng ntlheng ya gore batho ba lokela ba be le ditokomane tse ngotsweng tse hlakileng tse nang le tsohle tse bang di a hlokahala ho qoba boemo bo be re go utlwang kapa re utlwile maemo a bona ehlile o ka ke qaqanqang e ngata fela hlamme ba ke se thabetse maikutlo empa modimo a nthuse ke bue ke empa ke re fela ka nnete ke go batho bohle ba tsebang hore ba fumane ditsha ka tsela ba di fumaneng ka ha ba etse bonnete bohle ba hore ba fumana ditokomane tse hleng di tiiswa ka molao hore ke tsa bona ke mahabona mono empa ke o tlolle haholo ka lehlakoreng lena la taba tsa ntate Nkgabu gore ntate Nkgabu o na le ditokomane tse nepahetseng tse feletseng tsa di fiweng hantle ka molao ho tloha ka nako e yona fuwa sebaka seng ka sona empa e ke batlang ho e hlokomedisa batho ke a hore elellang hore morena ke ntho ya bohlokwa elellang hore morena ke modisa eo a beuweng ke modimo gore a tsebe go le thusa ka nako tsohle ga gona motho a ka tsebang sebaka seo motho a fuweng setsha ho sona ntle go morena etsang gore ga ditaba di se di ile ka molekeng wa tshimo jalo ka tsena tsa ntate Nkgabu le etsa bonnete ba gore ga o ya lekgotleng gobane ke yone mo re baleelang teng a mathata a tsa le teng morena wa gago a tsebe taba tse jwang e le gore ditaba tseo ga di etsagala e tla be ena ka sutisa lekgotla gore mona sebakeng sa ka motho yona o wa ka ke a mo tseba o fuwe setsha sena ka nako e itseng le haeba ke ne ke soka ba ke puse empa ke tseba ditaba tsa hae gobane ke tjho tsena mme ke tjho tsena gobane ke ntse ke makalletse lekgotla le phahameng le leng le tlile mona Kwalabata le sa mpitsa le sa re letho go nna e be le qeteletse go na le phethiso e tswileng e reng ntate Nkgabu a tswe mono empa o sena morena o kere le morena wa sekamane a bitswa o sena morena a ka supana moedi bona kutleng e re ke re utlwe fela morena wa rona taba ena ho na le taba e hleng e ntseng e batla ba hloka hore
ba e utlwisise gore meedi ena yo buang ka ena re bua ka sekamaneng le kwala bata ho na le ntho e tswang lesea tsela ka ho marena ana tlase hobane ho na le meedi ya marena a tlhoho le meedi ya marena a tlase re na le meedi e feletseng eo morena e mong le mong a tsebang hore na moedi wa ka kona morena wa kwalabata wa tseba moedi wa hae kona morena wa sekamane wa tseba hore moedi wa hae kona jwale ke ha makgotla lona a tla ka hare ho metsi ke mohlolo ebile ke maketse ha ke qala ho kena ka ranyeho eo ho nthweng morena a be teng ha o tshutiwa metsi ena ke ya pele ke qalang ho e bona hore ebe nkekeng ke bitswe ebe ho qetella ho ntso re bitellwa ntateng kgabu mono a le mong ho sena morena ka tshwanna mona ke kae mo ntateng kgabu ne ba rutwa ke mang sebaka seo ne ba se rutwa ke mang bana ba tshwanetse ho se rutwa ke morena ya tsebang sebaka seno sa hae a bile a tseba le mobusuwa eno wa hae ke eletsa batho hore ka mehla ba ile makgotleng ha ba tseba hore morena ke ntho e tshepahalang ke motho a ka tsebang hore ke kopa tshwarelo ka hore ke reke ntho ke motho a ka tsebang hore a tsebe ho namolela le ka ntho nyenyane e kang hobane ke nahana hore ho mekeke hwa thwe motho a hlahang Nigeria ka fihla a fana ka sebaka fela empa ke ne ke le teng ke itse mona ke sebaka ka dipampiri tsa batho bana morena dipampiri tsa batho bana morena wa ka o ka reng ka tsona dipampiri tseo ntatang kgabura di fuweng ke dipampiri tse nepahetseng tsa di fuweng sebakeng se nepahetseng sa kwala bata a belwa ka nako eno ke makgotla a ntlafatso ka kopanelo le morena ba ne ba sebetsa le morena ka nako eno ha na fuwa pampiri ene di tswa form C a e fuwa sebakeng sa kwala bata ke morena a nepahetseng wa kwala bata jwale ena a tsekang o fuwe dipampiri tsa sekamaneng a se sekamaneng mono ke kwala bata ga ke tsebe na o kopane ba lesetsa seno ka morena wa sekamaneng ke mokgone ke reng ha ba iketsetse mokgwa o motle wa hore motho a etse bonnete ba hore morena wa ka o tshwanetse ho ba teng ka ga taba tsena tsa ka a tla tsebe ho nna moleng hobane ka lentswe fela hore sebaka sena ke saka nna le morena wa sekamaneng re a tsebana re arolelana jwang ha ne re bitswe re le babedi o ne tla supa sebaka sa hae ke supe saka taba ena ke lesome le makgotla le nna wa ka ke kopa tshwarelo ke o laole ke dumele o laole makgotla ha a tla ka ga metse se ke ikokobetsa hle ha fakwele moreneng o se ke nne wa qabang wa batho hobane morena ke ena fela tsebang sebaka sa hae le diagente tse re di sebedisang ha di re sebeletse ka toka di tlohella ho re rekisa morena wa ka a kore mona mohlomong ka nna ba rile ra e ba ditsebe o re dipampiring tsa makgotla ha ona mo marena a mabedi ka bala morena wa sekamaneng le wa kwala bata a hlahang e nngwe hape ke hore na e nngwe ke hore na ha ile mona taba sena se di tswa le kgotleng la maipiletso o bona kanyeho ye e hlotseng tateng kgabu jwang ha ba o tsufile ntate ke re diagente tsa rona tse re sebeletsang re dipatala ha di rabele toka di tlohelle ho rekisa ha ebe ntateng kgabu isale a hlola nyewe ena o tloa thiwai a e hlola ho fihlella lekgotleng le phahameng a qetella ya ho la maipiletso lekgotleng la maipiletso ebe ke ona mo a le ho hlolwa ke taba empa makgotla ana kaofela a ntse a reng kgabu botse sebakeng se nepahetseng ba stefile ba mo rebitella ba no sena morena a supileng sebaka ka hae jwale ka lehlakoreng le leng ntle le taba eno ya e seng e etsahetseng tateng kgabu o re ditokomane tse hlakileng tsona di ntse di lokela ho ba teng ka go ofisi ya morena e le go makgotla ha a tla tlo sheba meedi a ba di fumana gona taba tsena tsa morena na di tsamaile jwang ke jwalo mme wa ka le gore le ona makgotla ha tlohelle ho kena ka hara motse sa utsena monga motse ono ba rutuwe ke mang le mathabo hore na moo ke hamang ba rutuwe ke mang hore na moo ke sekamaneng kapa ke kwala bata ha o phethela ditaba tsa hao re morena wa ka
ka nnete ke re ke utlwile bohloko ke taba ena e etsahetseng mme Mathabo. Pelo tsa rona di bohloko di fithabetse hobane re ntse re le banyenyana haholo ba rona ba bang dilemong re qala ho bona ha dintho di etsahala ho diwa matlo a batho e mong wa ona e sale a dula lemo ke re ka nnete le makgotla a rona ga ikokobetsa ha ka re shebe ka mohau hore na ha motho a haile ntlo ka dilemo a qetella e dielwa o kwa se ntle hobane ne ho ka nna wa etsahala hore mohlomong motho na reke sebaka se seng a fane ka sona e be ditaba di a fela ka nnete ha re ke re shebe ka isola mohau re le bana ba Basotho Lesotho mona re abelwe toka hore re bana ba re matswallwa a mona ka se ra nkwa e ka re batho ba hlahang bohle moo sa tsebeng teng Morena wa rona re lebile nako haholo ke a lebona Mamedi eo he ke Morena Makgomo Makwanyane o hlakamane ka Kwala Bata Molala wa Pere